Бацалцӕг кӕнын. О, бацалцӕг кӕнын. Керя, ескӕд бомбалай кӕнуни бацӕудзӕнӕй. Фиццаг бал дӕхе маркӕсӕлттӕ ескӕмӕн зундамондзӕнӕ. Кудсе, ӕз нӕ еумӕ кени феронхӕй. Куд кӕнис, афаретӕ ма ӕвдӕмбӕттӕне. Нӕ балӕбуди кӕнис. Сазаруан дуасӕбӕл дӕхе крикхӕхтай. Уарзгӕ дам дӕ кӕнун. О, сахатбол. Нӕ балӕбуди кӕнис. Сабати дам дӕмӕ минӕвӕрттӕ. Минӕвӕрттӕ. Фӕззӕги бадан нӕ киндзӕхсӕвӕр. Нӕ киндзӕхсӕвӕр. Нӕ балӕбуди кӕнис. Цал? Цал хузӕн айудта сафаритӕмӕ еугай? Дзӕгъӕлдзорӕ ма кӕнӕ рандӕ. Ӕмудӕй ма сӕ къӕхтитӕ хауӕ. Ой, мамыр дӕ кӕфӕминчина, тахора бабай мазуна туса хацари кена кулейгос, кай бабай сихауи корба. Акойи ма кӕнӕ рандӕ. Бабай ӕнӕгъӕнӕ къуӕри хеуӕй худхур ма дудупа фегъос. Ескӕд ма мӕ уодӕгас лӕгмард цӕудзӕй. С ума бабай кет, Да Хӕдзари адтӕн. Ах, кура Халиса, Фал хӕдзари адтӕн. Фал ӕнафони ӕрбацудтӕн. Мамӕ еци афон нӕ. фӕкӕсдзӕнӕн. Киндже! Ма кине да усма берӕ, хей! Хей фӕуидтай? Ку ниххӕн кӕнуй, адӕймаг ӕд покеонти байсусуй. Аноси ба никкосун кӕнуй. Ай коруй. На каждый товар есть свой покупатель. Ха! Ма хечи покупатель доразында. Ай коруй. Кӕркӕ-мӕркӕ. Аслӕнбег, хо. Цӕуӕн Еу хатт ма мин зӕгъис. Музыкальный привет звучит для наших дорогих гостей, для Фандука и Афако. Хонгакафт. Ой!